Azul, ansuf ar la chaîne YouTube Jardin Potager Kabyle Tibḥirt-iw. Ass-agi ad awen-d-nexdem la vidéo, ad awen-d-nessekles la vidéo, ad nemmeslay ɣef ifilku. Llant 1300 espèces de fougères. Tagi qqaren-as fougère aigle. Tettemcabi ar fougère mâle, mais tagi nesɛa ɣur-neɣ fougère aigle. Tmeqqi-d di les zones acides, anda tella la terre un peu acide. La fougère aigle, neɣ ifilku, teẓẓunt anda nniḍen, ssexdamen-t ifellaḥen. Yelha i lqaɛa, neɣ i ttjur, neɣ i ṭumaṭac. Xaṭer yettkuriji déjà le pH n lqaɛa, le sol. Ata ad t-negzem akka. Ad t-nḍegger i ttejra, ixdem-as même l'humidité, ad yeṭṭef ciṭuḥ l'humidité, ma yeḥma mliḥ lḥal. Atta. Neɣ xeddmen-t daɣen ifellaḥen, igad ẓẓun-t ifellaḥen i wakken ad tessun isem-is, igad yettrebbin ayaziḍ, neɣ i lmal-nsen ad t-ǧǧen ad yeqqar, tessun-t i uyaziḍ. Acimi i yelha mliḥ ma tessun i uyaziḍ? Xaṭer déjà c'est un vermifuge, ineqq les bactéries. Di les poulaillers ineqq les bactéries-nni i d-yettekkayen di leɣbar-nni i uyuzaḍ. Ur yettaǧǧa ara les champignons ad développin. Alors teẓẓunt di l'Europe, sɣarayent, tessunt ifellaḥen. U xeddment daɣen i ttjur, xeddment i ttjur neɣ i ṭumaṭac. La fougère-agi kan, neɣ ifilku-agi aḥcaci, ma txedmeḍ d aḥcaci, ttejra neɣ i yemɣan n ṭumaṭac neɣ i tebḥirt, ad tɣummeḍ yis akkagi. Yesɛa sept fois plus d'azote, yesɛa trois fois plus de phosphore, yesɛa daɣen ikit cinq fois plus de potasse par rapport à leɣbar-agi n lmal. Leɣbar n wakraren neɣ leɣbar n ssita. Lmeɛna-s yif ula d leɣbar, yif leɣbar s wacḥal iberdan. Ɣef wayagi xeddmen ifellaḥen da kana, i ṭumaṭac i gad ixeddmen akk bio, yakk ifelfel, akk. Ad xeddmen akkagi, ad t-sersen akkagi. Mbeɛd yettdégagé-d liquide yelha mliḥ i ttjur. U même temps, ineqq les limaces, ineqq iɛuras, ayen akk i itetten, isem-is, ibeɛɛacen akk i itetten imɣan-nni-nsen. Atan, ad s-nexdem akka. Attan tbexsist tamezwarut di ttejra-agi. Attan tewwa. Ad tt-id-ssirdeɣ, ad tt-id-neldi. Attan tbexsist. Tagi d tabexsist tamezwarut ad d-kkseɣ di ttjur-agi-inu. Ifilku-yagi i gad yesɛan di tferka-ines, ur yettɛaraḍ ara ad t-yeqleɛ, neɣ ur yezmir ara, yewɛer ad t-tnegreḍ di tferka-inek, axaṭer yesɛa aẓar ddaw lqaɛa, ileḥḥu yakk syin i d-ttmeqqint les tiges-nni-ines. Alors, ad s-tɛerḍeḍ ad t-id-tekkseḍ deg iẓuran, c'est une plante vivace, tettuɣal-d chaque année, yewɛer ad t-tesnegreḍ. Au lieu ad t-tesnegreḍ, nezmer ad teɛreḍ ad t-tesnegreḍ kra yella wass, nezmer ad t-nessexdam, ad t-netteḥwiǧi. Ad txedmeḍ i tebḥirt-ik, neɣ i lmal, ma tesɛiḍ lmal, ad tessuḍ i lmal. Daɣen yelha, c'est un vermifuge i lɛibad, i gad yesɛan izerman-nni deg uɛebbuḍ, akk tfehmeḍ-iyi. D yes tekksen ddwa-nni vermifuge bac ad ineɣ izerman-nni uɛebbuḍ. Llan i gad itessen comme une tisane neɣ d acu, i lecɣal-agi. D acu yesɛa les toxines, ilaq waqila ad tessiwleḍ kter n 6 swayeɛ, neɣ ad tessiwleḍ 2 swayeɛ, wala ad s-txedmeḍ ciṭuḥ n charbon, i wakken i le charbon-nni ad yejmeɛ les toxines-nni-ines, après tzemreḍ ad tesweḍ. Yewɛer ad tkunsumiḍ, nekk jamais kunsumiɣ takkenni. Voilà. Newweḍ-d ar taggara n la vidéo-yagi. Ssarameɣ teɛjeb-awen, u tesfaydim deg-s. Ma yella tamawt i tesɛam, arut-tt-id di les commentaires. Tanemmirt i yigad yabunin, tanemmirt i yigad yettlaykin. Qqimet di talwit, war tufat.